Ni sa bula vinaka tale, na yakavi ni Siga Vakaraubuka nikua, na ika7 ni siga ni vula o Maji, na yakavi ni veidredrevaki na vakadromusiga. Donu vinaka. Sema tu tukani. Ia. Na Dredre Ga Mo Cegu. Ni sa bula vinaka, na veitokoni vinaka nei Punjas. Celebrating 90 years. Qo tale na nomuni itokani, Mike Ratu. O yau Mika Qalobula. Qo tale na tacitu o Demesi. E, keitou vakabula tale vei kemuni na sema tu mai ena sala 14 na noda vanua. Thank God it's Friday. Yakavi tu ni Vakaraubuka, yakavi ni soso yaqona, yakavi ni veimanaici, yakavi ni veibulobulobula, yakavi ni cava tale. Yakavi ni veisau. Au nanuma ga de o tukuni iko na Dredre Ga Mo Cegu na macawa. Sa dodonu meu sa gole, oti me keitou. Siga Vakaraubuka mo sa tiko mai. Donu vakavinaka sara ga. Me keitou lai qarava na sound check, sa mani tukuna o tacimu. Ei, kua ni gole. Nikua me daru lai grog mada i vale, daru qai vodo vata na mataka lailai. Rogoca ga qo tu, qo na itukutuku dina. Rogoca, rogoca, rogoca. Me siga tu na mataka lailai edai. Ia. A sega ni bera o koya, dodonu me ratou sa na gole nikua, me ratou sa gole i Lautoka, tukuna o koya, sega. Au na qai lako ni mataka. O iko mo tukuna. Au mo Dredre Ga Mo Cegu rawa, au sega sara ni via mokulaki na Dredre Ga Mo Cegu nikua keu yali. Ei, raica na qai bulia tiko o koya qori. Au sa o Mikaele. Na itovo eda na vorotaka na sega ni cala na ivola. Io. Ivola cava? Na vorotaki tale vei keda. Kevaka iko na veimoku, iko na moku. Kevaka. Bula vinaka Tamadralada. Bula vinaka Tamadralevu. Keirau na lai grog na vale. Vakanananu vinaka tiko ena yakavi vinaka nikua, na qai Lautoka sa na qai. Mataka lailai keirau sa na qai. 4 na kaloko. Macawa ga vodo. Kena ibalebale grog tu ga qo. Macawa ga vodo toso. Yaco ga yani kea, keitou na via kele na vitu briefing. Briefing oya, sound check na mic ka kece. Test keirau, 11 na kaloko, 0 na matamata. A tekivu sara tu ga na vosavosa. Tacimu qori na vakadewa tiko mai valagi. Qo na mai vakavodo ko na lori ko ratou a vodo kina na boys ni Drua mai Niusiladi. Io, ya, koya ka savasava qo ka ni dovu. Dredre Ga Mo Cegu ena yakavi vinaka nikua, ni na raica, rogoca tiko kina vakalevu, levu na vakadewa, na vosa vavalagi o tacimu. E, sponsor taki. Na sede qori. Ena practice tale tiko ni qo koya na nona laki vosa vavalagi vei kemuni mai na Churchill Park. Me lala na stadium. Ena yakavi ni mataka, na yakavi ni Siga Vakarauwai na qito Chiefs vata kei Drua. Donu vinaka. O na rogoca tiko kina so na vosa vavalagi lelevu. O se bera vakadua ni se bau rogoca. Io. E sega tale ga ni tu na kena ibalebale na dictionary. Io. Ena vakadewataka tiko. Bula vinaka, bula vinaka taciqu Demesi, bula vinaka Mika. Bula vinaka. Au na vakabula tiko vei Aisake Delai. Io. Na turaga ni Bulia Ono mai Kadavu. Qori. Sa vakabula tale toka ni qo vei ratou na dau ni veiqaravi mai na fire station mai Matei, mai Taveuni. Dou bula, dou bula. Vinaka, vinaka vakalevu na veiqaravi tiko ena vuku ni bokobuka. Right. Mai na yanuyanu bulabula mai Taveuni. Vakabula tale toka ni vei Jos Raikabula, vei turaga mataqali, bula vinaka, vinaka vakalevu sara na sema tu mai. Joki. Joki Raikabula, sorry. Karua. Io. Na turaga qo sa veisautaka na yacamu. Sega, io, io, sa. Na yacana qo Joki Raikabula. O, Jos Raikabula. O, Joki Raikabula. Mataqali, ni musu jau. Ni bula vinaka. Totoka vakaoti na video ni kataka tu ya, ni share-taka tu me baleta na nona na laki davo tu, tutu oqo ena bati ni wai mai Nasese. Au na vakabula tale toka vei ratou na baraki ni ovisa mai Lautoka. Io. Bula vinaka Toga, o Taijo, o Sereana, o Adi Savaira, ka vakanuinui ga vei iratou na gone ni Toko. Io. O, kei iratou na gone ni Toko. Right. O Grace Vikalolo, ena veinanumi ni Tevita Soro. Donu vinaka. Dou sa bula vinaka, vinaka vakalevu na sema tiko mai na yakavi ni Siga Vakaraubuka nikua. Right. Ena Dredre Ga Mo Cegu. Na last bus ni Nepa ni qo vei Tamadralevu Volada, ena kena biubiu tiko yani lesu mai vei Sare vei na kena uso gone vuli ni international. Right. Vakabula tiko yani vei kemudrau, vinaka vakalevu sara qo, sa na viavia yaco sara tiko yani Nepani. Io. Ena yakavi nikua sa vagolea tu yani na vakanuinui vinaka. Au na vakanuinui vinaka tale tu ga vei ira na marama na noa. Io. E nodra siga tiko na marama e vuravura, na International Women's Day. Na noa se Tusiti? Na noa, na noa. Oi, oi. Au qai vakasamataka. Au dabe tu na studio na yakavi na noa, au qai vakasamataka. Vakavei mada na noda vuravura levu qo me a sega kina na marama. Baleta ni tekivu ni a bulibuli na Kalou e vuravura, io, a sega na marama. Io, io. A tiko ga o Atama. Right. Vata kei ira na veimanumanu, kei na veika bula tale eso e bulia tu na Kalou. Sa qai raica na Kalou na nona galili o Atama. Io. Ko qai vakavuna me buli kina na marama. Right. Vakavei mada kevaka me ra warai na marama ena noda vuravura oqo. Ke warai na marama, ke sega ni tawa na vuravura. Ke sega sara ga na vakawa. Ke bula voli ga mo Atama na gone, ke sega kina ivalavala ca, ke sega na mosi, sega na tagi. Baleta qai mai tekivu na ivalavala ca, qai mai tekivu na ivalavala ca. Ke bale, vakacala iko na veibuli. E vakacala vakacava? Io, sa tukuna o iko ni sega na ivalavala ca, sega na ka kece. Io, baleta na marama qai tiko, a tiko na marama sa qai temaka. Io, sa qai tara na ivalavala ca, me vakatara, o vakadonuya na veibuli se o vakacala? Keitou vosa tiko baleti ira na marama, me sega na marama. Drau kua mada ni tara qori. Tara mada ga qo, vakacava kevaka me a sega na marama? Ke sega na marama, ke sega na Dredre Ga Mo Cegu, sega tale ga o keitou qo. E a dua voli ga bula voli o Atama. Atama vata kei kemudrau. O cei vei kemudrau sa na qai marama? Ena vakacava tu mada na vuravura ni sa sega tu, ni sega mada na marama? Ni sa sega na marama, sa na dradraluka. O cei sa na dradraluka? O cei? Sa na galili na vuravura, sa qai bula voli, voli ti vuravura vata kei iratou na kena vo. Keitou se tu makawa tu. Kei iratou na vu mai na kaivala. Keitou sa na tu makawa tu ya. Io, vinaka, da vakavinavinaka na vuku ni Kalou, na bulia na marama, me Ke a sega na marama, ke a sega ni orphan. Me tiko e vuravura. Io, io. Baleta ni Ke a sega ni o lewe gunu powder. Ni a raica na Kalou na nona galili vakalevu sara o Atama, sa qai nanuma o koya me buli e dua. Right. Me nona ivukevuke yaga. Ena vuravura qo. Au dau vakasamataka tu so na ka vaya. Kevaka e sega na marama, vakatale dua tale ga na ka qo na ivakatagi. Vakacava mada kevaka na vuravura qo is a world without music. E, dina. Ena vakacava tu na vuravura? Sega na music, sega na marama. Oti sara ga na segment qo, play taka mada na Music is the Food of Love. Mata ni. Ni o ka sara ga toka ni music, o ka kauta mai vuravura qo na music, o ka dabe tu ga ka donu. O Lusefa. Turaga kei na marama, na Dredre Ga Mo Cegu, ni veitokoni vinaka tiko ga nei Punjas celebrating 90 years. Ni sa bula vinaka tale mai Nanivuda, mai Seqaqa, mai Macuata, bula vinaka Marika Vanigi. E donu. Vata kei Pusamu, vinaka vakalevu na sema tiko, bula sia. Io. Vinaka vakalevu na sema tiko mai na vualiku ni noda vanua. Right. Ena yasana vakaturaga e tolu, Cakaudrove, Bua, Macuata. Okay. Vinaka vakalevu na sema tiko mai na Dredre Ga Mo Cegu. Na yasana levu e 14 ena noda vanua. Io. E 14 na yasana se 15? E 14 na yasana. Kevaka iko via biuta me 15, sa na dua tale ga wili kina o Gau. Au na vakabula tu ena yakavi vinaka nikua na yasana levu e 14. Io, dina sara. Ena noda Viti, sa vakanuinui vinaka tu ena colo ni noda vanua, na noda veiyatuyanuyanu. Right. Na noda veikoro vakaviti, na veivanua so ni cakacaka, vei kemuni na mai yadra bogi. Io. Ira na security guard, era sa tekivu yadra bogi tiko na gauna qo. Io. On tu beka na nodra retio lailai na loma ni nodra guard room. Right. Vata ga kina na loma ni taxi, loma ni minibus, loma ni basi, na lori cava ga iko veiciciyaki tiko ena yakavi nikua. Dina sara. Sema tiko mai na frequency qo na Viti FM 92.2 FM. Aha. Bula vinaka na Dredre Ga Mo Cegu. Nomuni itokani tale qo Mike Radua. E o Mika Qalo Bula. O Tade, ia na vakabula tiko na koro vakaturaga o Mulia, o no mai Kadavu. Ena kena veivuvale, vinaka vakalevu sara, vakavinavinaka tale tu ga vei dua na nodatou father qo. Io. O Father Isaac Delai. Sa dina. Qo tu a keitou a sota mai valelevu ena yakavi ni Bogirua. Vukelulu. Bogirua, Vukelulu. Keitou sota mai valelevu, keitou mani veikau sara i vale, lai dua tu na isevusevu. Keitou kitaka tu na grog, talanoa sara ga. Dua na ka na noqu marau ni keitou sota vata kei dua na nona momo qo Tiniyavu. Io. Gole sara mai na koro o Bulia, o no mai Kadavu. O, rogo italanoa. Totoka vakaoti, dau veiqaravi tu na hotel i saravanua. Levu na vanua sa veiqaravi kina, kilai koya vinaka qori o Joe Kerei ka bula. Turaga qo, keda kila ni dau free dive. Sega ni vakayagataka na gas, ka kece vaka yani dau gole yani me lai nunu i waitui. Koya sa dau ni veivakasarasarataki vei ira na vulagi saravanua era dau gole yani me ra lai sarasara. Na hotel ni saravanua cava tiko kina? Mai voleka mai na koro, mai Bulia, o no Kadavu. Sa qai dau caka tu na kena veitalanoa. Turaga qo. Iko sa lesu mai na koro? Vakaivola. Ena World Guinness Book of Record e tiko na 3 ki na 4 na miniti. Ko ira era nunu e boto ni saravanua free dive. O father qo, Father Isaac Delai, mai Bulia, o no mai Kadavu, e 5 na miniti boto ni saravanua. E sega ni dua na kena vakadinadina? Qo na kena vakadinadina tu qori vei iratou na gone ni valagi ko ratou gole mai Amerika. Oi, ko na 3 ki na 4 na miniti sa kele vuravura sa tu na record ena World Guinness. Io. Na ka tua. Ia qori e dua na ka e tukuni tu ga vagusu, me dua na kena vakadinadina. Okay, ni na yaco mai drau na nunu vata, drau na vesu tu loma, drau na uma. Au sa na qai, au sa na qai veitaratara vei iratou na dau vakana qio mai Beqa. Io. Me sa na qai gole tiko yani o ko na turaga qori vata kei na luvena o Dems. Io, luvena me lai baca. Me lai baca ni vakana qio o iko, mo drau na qai nunu i Beqa. Ena submarine ni cavutu mai cake, vasalusulu tale tu kina. Vaqara bula. Io, vakanuinui vinaka vei Father Isaac Delai. Sa dina. A tu tale tu mai na koro. O ratou mai. Rau kida tale na turaga ni Amerika. Io, mai a gauna tu sa nunu kina, ko sa qai vinakata me vakasarasarataki iratou mai cake, sa ratou qai qiri vei iratou i lewe ni vuvale. Io. E dina tiko na itukutuku e, toro qori e dina taucoko, qori e dua e kilai mai Kadavu. E nanunu. Free dive. O Father qori, Father Isaac Delai. Sa qai au tarogi Tiniyavu, e dina na itukutuku qo, e tukuna, qori e dina taucoko, qori e dua na tamata dau nunu. Kilivati vavana kece. Na vanua e yaco kina na gas, e 35 se 30 na mita. Na vanua e yaco kina na gas. E a butu ni sa vaka e sa technique tale tu vei koya se kena. Kevaka ko na qai nunu me a qai yaco ira sa qio tale tu o koya. Qio qori na vatu lavovo. Kila, au dau vakasamataka tiko, au dau vakasamataka tiko, dua na vakanananu qo, e. O keda ni da tiko e Viti, keda dau via qai vua na veimatanitu lelevu vakataki Amerika, Australia, New Zealand, me da lai cakacaka kina. Vaka ga ni tukuni tiko kemuni ni via retire mo ni gole Amerika. Io. Iko sa bau kila dua na gone ni Amerika. Io. E mai cakacaka tu qo i Viti. Au tarogi koya na bera na qai mai na Dredre Ga Mo Cegu. Hey, why you want to come and work in Fiji? Fiji is a small country. You come from a big country, America. Why you choose to come and work in Fiji? Fiji is a small country. O koya nona na i Viti. Oi! Nona na i Viti tu na tamana turaga ni Amerika. Ko qai digitaka o koya me sini via tu mai nona matanitu mai Amerika. Vinakata o koya me mai tu nona matanitu nei nona na me mai cakacaka tiko. Sa dina. E cakacaka sa tiko qo na nodatou office, au raici koya na mataka lailai nikua ni se qai curu mai. O cei na bui? O Sikili. Ui! Au tarogi koya sara, "Ei, Isikeli." O Isikeli ga ka damudamu? Ia, Ezekiel Sprinkler. Oh. Oi. Dou vakacava na nona vosa valegu, Isikeli? Hi, I'm God. I can't make sure. Okay, I finished with all coding. Oi! What's your accent? American accent sara ga qori. Wait, you know, au kurabuitaka na gone ko Isikeli. Io. Ni ko gone ni Amerika. Io. Qai digitaka o koya me to leave America and come and work in Fiji. Io. Fiji is such a small country. E, o sara ga. Au tukuna o koya, "I like Fiji." Fiji the way the world should be, my Kelly. Era na vukara ciciva tu mai ira. Fiji the way the world should be, but the money is not there. The money is there. Money, when there is no money, is no happiness. Io. Ke sega na marau. Io. E maumau. You the money. Ha? Give me the money. Yeah. Tua, kemuni na nomuni sa gole na noa. Io. Sa qai lako mai dua na turaga. Right. Loloma bibi tu mai vei kemuni o Den Bola. Oh, bula vinaka tikina. Right. O, ni vinaka tale, vinaka vale, qo baci sema tu mai na nona vanua ni yadra mai Tacirua, Tacirua. Tacirua ena yakavi nikua, ko dou sega ni calata na Dredre Ga Mo Cegu. Keirau sega ni dau veikacivi na mata se cava. O koya na turaga ni vanua so mai Gau. Io. E wiliki tiko na noqu koro vakawati kina o Lamiti. Io. Ena tikina o Vanua So. Keirau dau sota ga vaqo. Io. Tiki. Ui. Tikina. Ni cavuta vaqo na tikina, na vakabula tale tu ga vei dua tale ga na nodatou tikina qo. Io. Qo na coach se manidia ni matatimi ni Warden Sevens. Oi. Sema tu mai qori mai Naboro. Right. Vakanuinui vinaka na nomu veiqaravi tikina. Vinaka vakalevu sara na dau vata voli mai ena yakavi nikua. Dredre Ga Mo Cegu. Mai. Veitokoni vinaka nei Punjas celebrating 90 years. Na Dredre Ga Mo Cegu, ni veitokoni vinaka nei Punjas celebrating 90 years. Au na kusuka na Dredre Ga Mo Cegu ena yakavi nikua, sa vakatolo sara i vale. Cava li caka? Sa vakatolo ga i vale, mu sa qai vale. Vakatolo ga ni vale, noqu yaco ga ni. Sa ga tale qai wara molu, mu caka na usulu, sa dua na tamani via kana levu, yaco vei nono. Kana. Au sega tu ni vakasigalevu nono. Alright. Au gunu tiko ga. O taubale va, o taubale vaqo. O taubale na vanua ni butulaki. E rua ga vei au na tikina madrai na mataka lailai nono, noqu qai mai gunu tiko. Qai via yacova tiko na tolu va na kaloko na yakavi nono. Taqiri. Sa dua na ka sara lala kite. Au sa tukuna tu ga noqu suka ga qo na Dredre Ga Mo Cegu, sega tale qai wawa. Noqu taxi ga sa qai sara vei. Noqu qai ga ni biu ga na kaukauwa ni viakana ni yacova e dua. Au curu tu ga yani, luva ga noqu vava, biu ga noqu beki, au sa donea ga na teveli ni kala, sa biu sara ga ra noqu beki. Biu ga va na teveli ni kala. Biu ga i ra vaqo na beki, sa dabe sara, sa dola sara na bowl, sa kana sara. Masu. Sa vaqo ni tu na. Ei. Sega ni qai tu masu koya. Sa vaqo ni tu na, gone. E cava gone tiko? Ora e dua tamani lali kete levu sa tarai au mai. Oti ya? A kana sara, noqu kana oti ga vuluvulu sa dela i loga sara a moce. Au yadra tale tu na 11 na kaloko na bogi. Oh. Ya vala. Sega. Au sa ratou qai mai kece ka dua na gone me keirau qoroqo vaqo, boy. Au na sinai ni kete qo tu qo. Sa set sara ga qori, sinai tu qo e fai na gona. Set sara ga qo mo sa dava ga moce, baleta mataka dua tale siga. Daru qai qoroqo ni mataka. Nikua? Ia, nikua. Keirau? Keirau. Au raica na nomu post, ni au message tiko yani vei iko na mataka nikua. Ia. Au tara tu a vacava ke o galala ni yakavi tou lai qoroqo tu i vale. Io, nomu vale, lolobu. Io. Me ka totolo ga ni se bera ni keirau na bibi vata kei lai. Dua na nomuni post tale ga au raica tiko. E cava? Baleta na kakana. Kemudrau veipostaki tiko ga. Post mai o koya, post ni. Post ni kakana, dodonu meda sa tea na keda se cava. So, ka qori vakamatatataka mai. O koya ni sa da kila vinaka tu, o koya e dua ga na ka e postaka na kakana. Levu ga na nona post ni o koya turaga dau vasaqa. Kea. O sa bau raica e dua na vusi. Io. E dua na turaga e lesu mai na gunu yaqona. Io. Qai kidomoka e dua na vusi ena loma ni valenikuro. Io. Okay, on. Ia. Are. Tu. Dua na tamani vusi ka sega. Qo dua na tamani. Varataka mada qo me raica lewe ni vanua. Io. Tamani. Tamani vusi ka sega. So na vusi, sa mo raica oti e dua na vusi. Me laveta na vatu. Tiko mai na koro. Biuta vakamatau. Tiko mai na koro. E? Io. Talo tiko ama. Tamani vusi levu qo. Koya laveta na vatu, biuta i ra, dola na kuro, kania na kakana, sogo tale vavinaka, toso. Vusi tamata se vusi? Sega, na vusi levu, vusi damudamu levu. Koya cakava sara ga vaya. Rai toka mai dua na gone, dadabe toka vaqo, dadabe toka qai raici koya ni sa gole. Mai kania na kakana kei tamana, lako tale. O ratou dau vakilakila tiko, so dau butakoca tiko na kakana. Oi, sa nanumi tiko, dau kanikani tiko na kakana. Io, a qai tukuna gona. Na vusi levu na ratou taitai, e gole mai vaqo, dolava na kuro. E dolava cava, e lave vaqo koya na brace vinaka sara ga, lave na vatu ni tali, bira, dolava na kuro, kania na dalo, oti, yalo. Sogo tale vinaka lako. Ena vusi tu mai na koro vei keitou, ena vuku. Vuku tu vei ira na manumanu. Vusi, vusi, vusi se vusi tamata? Vusi tamata. Sega, na vusi, vusi. Na vusi damu qo. Au sa qai raica vakadua na mataqali vusi vaqo me sa. Io, vusi vuku. Io, iko ko kila tiko James. Sa oti qo e 36 na siga. Mai. Cava? Na lede. Sa oti vakacava? Sa vo? Sa pasi. Io. Sa pasi e rua, sa vo e 36. Io. Vakacava na nodaru Facebook? A sega, sega dua na talevoni. Facebook sa log out. Right, wananavu. Au sa vakamuria tiko meu cakava na ituvatuva au vinakata meu qarava na loma ni 40 na siga. Ia. Ena noqu saga meu sa kua ni. Ko sara na talevoni, biu talevoni, talevoni. Vakamatau tiko au. Ena, au sara qai dau qai ga mai, qai dau mai rawa ga noqu email vaka na computer ga vale cakacaka. Sara. Au sa dau oti ga, yaco ga i vale. Facebook out, log out sara. Au sa sega tale ni vinakata meu qai Facebook noqu tiko i vale. Oi. Ia e dua na ka au raica ni vakabobulataki au vakalevu. Niu yadra ga mai na moce, sa irova na talevoni. Dua ga na ka lailai irova na talevoni. Dua ga na ka e vakabobulataki au tiko na Facebook na talevoni. Iko na bera kina? Mo, veitalia au bera. Sega ni raica na. Qori au bera tu ga vaka na ka qori vuravura. Au vinakata mo bera na ka qori vuravura, mo vakavolekati au vua na noqu Kalou. Ke sa bibi na nomu itukutuku nikua tu, au sa kerei kemuni, o kemuni mo ni sa deactivate sara ga mai na account, e? Account. E, deactivate. Tu tani sara ga, kevaka o vinakata na bula. Sa lekaleka toka qori na bula, sa da qase mai. Alright. Au na vakuai au ga noqu tiko. Au na log out. Alright. Na gauna ga oti kina noqu job dua na siga log out. E, ke mai qo Facebook tiko ga. Au sa vaka me qo e dua na mataka lailai qo, e. Keitou via message tiko ni vei, keitou raica ni offline tiko. Io. Qori e dua na ituvatuva au sa na vakarava tiko. Vosota kevaka au sa online tiko. Qai o message ga mai ni sa online. Ke sega me drau setaka na nomu account, solia mai na password. Qori sara na leqa, qori gona na vakataratara, ni o sa via toso e liu, toso, kakua tale ni o ceba mai vaqo. Sega, baleta ni o sa ledetaka o koya na nona account. Io, qori vaka ga mo dolava vinaka cake, mo dolava ni o mai rova tiko. Sega, o koya mai rova ga na nomu. Qo sa lako tale mai Vanua Levu, vakacava sa on mada ga o Tailevu. Rau sa saba mada ga i loma. Vinaka me laurai na dedication ko tiko na. Me laurai levu. Turaga, celebrating 90 years. Turaga kei na marama, na Dredre Ga Mo Cegu, ni tokoni vinaka na Punjas, celebrating 90 years, kila na noda tu, da dau tu e vale, meda dau qarauna vakavinaka, baleta na veigauna kece sara keda sega ni kila ni na dau yaco eso na vakacalaka ena loma ni noda vale. Vakabibi kevaka ra sa yayani na gone yani ena nodra isulu ni vuli. Right. Me dau laurai, me dau oti na yayani. Me biu vakavinaka na vatu ni yayani. Io. Me off sara mada ga mai na PowerPoint na vatu ni yayani. Io. Ni sa vakasaqari na rice ena rice cooker, se na noda vakayagataka na veiyaya vakalivaliva ena loma ni noda veivuvale. Right. Meda raica ni boko vinaka. Ni da sa moce, io, meda laurai na veiyaya kece vakalivaliva sega ni vakayagataki mera boko kece. Boko, dina. Baleta ena rawa ni na vakavuna na leqa ena loma ni noda vuvale, vakacalaka, na kama, na vakacalaka ena loma ni noda vuvale, kevaka eda sega ni da na qarauna vakavinaka na veiyaya vakalivaliva. Right. Era tu ena loma ni noda veivuvale. Cavuri. Nanumi kina i Hastings, Hawke's Bay mai Niusiladi. Right. O rau noqu karua o Tevita Naiseruvati. Io. Edi Naiseruvati, qai veinanumi toka ga qo vei John. Vei John Varawa Uate. Isa. Kei na vuvale, vinaka vakalevu na sema voli mai. Right, dou bula vinaka tale ga na boys mai na koro, dou tiko mai koro mai Blenheim, vakanuinui vinaka tu yani vei tamai Mateo, vei Suli, vata tale ga kina vei tamai Tarisi, io, vei tamai Norani, vei Mako Simi, tamai Tamana, vakanuinui vinaka tu yani ena vuku ni veiqaravi. Keitou lesu tu mai na mataka lailai vei Elenoa, sega na mutuku ni sega na kama, qai vakasamataka. Elenoa ga tu. Elenoa Domoni. Elenoa Domoni. Qo e dua na, qo e dua na neitou dau ni veiqaravi na Viti FM. Right. Macawa sa oti a mai vakaleqai na nona itikotiko na marama qo. Io. E a kama. Kama yavu sara ga. E tukuna ko ni a tiko sa mai dikevi e ka tubu vakacava. Tukuni ga ni a tekivu mai ruku ni vale, sega ni macala ga e kama vakacava mai na ruku ni vale. E dua beka na vavunau ni moce a tiko na ruku ni nona vale na gone yalewa qo. Right. E tukuni ni a tekivu mai kea na kama. Na kena dau waqa na kuvu ni namu. So na mataqali ka va ya rawa ni vakavuna na kama, meda qarauna vakavinaka sara. Io. Ratou lesu mai kina qo na mataka lailai. Right. Rau a lai biuta dua na cau ni kabani. Donu vinaka. Me bau veivuke tu vua na gone yalewa qo ena vuku ni kena kama yavu sara ga na nona vale. Vakadua. Na gone yalewa qo. Sa tiko i vei o koya na gone qo? Se tiko ga mai Howell Road. Sa samaki dua na bareki mai Nasova. Cakacaka tiko vakaovisa na turaga na watina. Ia. Sa namaki vaka me samaki tiko dua na bareki mai Nasova. Me ratou sa na toki kina. Ia. Da dau qarauna eso na iyaya vakalivaliva, eso na ka tu ena masese. Io. Ni sa vakayagataki na masese me dau biu ena dua na vanua e cere. Dina sara. Me ra kakua ni dau yacova na gone. Baleta na gone, o koya ni raica ga dua na masese. Io. Toro ga sa dau vatiraka. Right. Ena rawa ni na vakavuna na kama. Sa kerekere tiko mai o watina. Ko na turaga o Kabani, mai turaga ni Vukelei qo. Kerekere tiko vei Tabuniqo. Tabuniqo. Vei Tai Mike me dou gade mada mai na timi ni Dredre Ga Mo Cegu. Dua na yakavi qo, vakavinavinakataki tiko mai na iloloma levu sa ga koya yani. Dou gole mai, dou kuri koto mada na ka. Dou gade mada mai, mo tou mai soso qo na mada. Nanumi kemuni vakabibi tiko mai o koya. Turaga ni vei o? Turaga ni Vukelei. O kau, o ratou kau. Io. Bula vinaka Tailevu, dua na siga, dua na siga galala keitou na qai wavoki yani vei kemuni. Io. Tou qai lai dua tu na tano. Vei keda tou kece. O koya e vinakati tacimu vakabibi tiko ga. Oi. Io, keda ra sa soti sara. Donu, sega na leqa. Na cava na vuna? Baleta ga ni sa kila tiko ga rau, sa veikilai tiko ga rau. Baleta ni o koya e sega ni kedatou vata. Iko sa bau raici kau? A? Sa rau tekivu vinaka, rau sa raica rawa. Sega. Io. E ganiti iko vinaka, e. Baleta ni o iko turaga lailai. Io, na kau, iko vinaka tikotiko ga o kau. Baleta ni o kau, ko tamani tamata levu o koya. Io. Kila da raica na ka ni siviara ni rua na lako vaqo qai davo delana. O kau e dau taleitaki ira sara era tamata lalai vaqo. Io. Vinaka vakalevu. Vinaka Toni vakalevu. A? Dou qai vakasota. Vakacava kevaka me na moko tiko mada o kau? A, ko vei koya. Bula vinaka ena loma ni lori qo na LM447. Io. Ratu Rusiate na Bunobuno. Io. Kani Roko Mua. Right. Mai Delakado, Sawakasa mai Tailevu. Qo voleka na koro. O ratou wili ni vena tikina vei keitou, o ratou mai ra sara. Delakado, Sawakasa mai Tailevu, right. Sa bula vinaka. Na vakabula tale tu ga na itikotiko ni lotu. Io. Ena koronivuli mai na Nabala Secondary School, bula vinaka Father Manasa. Io. O Mosese, right. Vakavuvuli Tawake, o Tapa, o Nabui, o Egenesi, o Naru, right. Nabui vata kei Qase. Vakabibi tu ga na veinanumi ena yakavi nikua vei Father Manasa. Right. Vakabula sara tu yani ena itikotiko ni lotu kei na koronivuli mai Nabala Catholic School. Right. Bula vinaka. New Zealand Herald dot co, New Zealand qo. Ha? Mai na tabana ni news mai New Zealand, e? Mai, mai, mai. New Zealand Herald dot co dot New Zealand. Every time, e? Yeah. Every time a Super Rugby franchise visits Fiji, right, they've treated like royalty, right, with police escort and top tier hospitality. Qori na ka baleti iratou na Drua. Can you imagine Australia New Zealand team ever being put through something like this? Ko nodratou kauwai vakalevu tu kina na wekada qo, dau qito ena noda matatimi rakavi. Right. O Nemani Nadolo, ena veika mai yaco, ka na veiqaravi e yaco vei iratou na Da sega ni kila toka keda, e? Io. I taciqu na, iko sa lai vakaitavi qori na qito ni Drua kei Chiefs ena MC. Na kakaburaki ka taciqu e duidui ni da dabe tiko vaqo. Practice vata. Practice vata. E koya iko kacikacivaki ena dua na vanua ni qito. Kena ibalebale na nomu energy level, right, na hype me tiko sara ga i cake. Matana levu. Iko na sega ni rawa ni vaqo. Ladies and gentlemen, welcome to Churchill Park in Lautoka. Yeah. Bula vinaka, ladies and gentlemen, welcome to Churchill Park in Lautoka. Ia, na ka yaco vei ratou na cauravou. Ratou. Ia, sa kila tu vuravura qori. Tou mo practice. Vameti mada, Mike, vameti mada. Turaga kei na marama. A cava na nomu tiko iko tu, ni sega ni vosa valagi. E, ia, ra. Sega, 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 au vinakata. Ua sara ni o kila leca vei Ratu Luke. Ia, ia, ia. Au vinakata mo rogoca na nomu energy level. Test mai, test mai. Turaga kei na marama, sa kidavaki tiko na rara levu na Churchill Park. Ladies and gentlemen, we are welcome you today at the Churchill Park of Lautoka City. Ia. On ga mai, cava? On. Sa via on, on. Mai, ia. Right. Tolo, on. Sa welewele tale tiko. Ia. Sa kidavaki na yakavi nikua. Sa varua. Right, come, mai. Sa kidavaki na yakavi nikua. Turaga kei na marama, vinaka vakalevu na nomuni yaco mai vakalevu na noda na mai chetaka na timi ni Drua. Ia. Ka da na vakabauta kece tu ni na davo na timi ni Chiefs. Thank you for being here and fulfill the gap that we come together and win the game. Vei sara ga kena vakacikacivaki levu qo. No more. Nanuma ni na dabe tiko o turaga tou na Prime Minister. Ia, na dabe tiko. Vei turaga kei na marama. Ia. Da na kidavaka tale tiko na wani turaga na Prime Minister ni noda matanitu sa dabe tiko vata kei keda ena yakavi nikua. We are thank you. We are thank you that the Prime Minister of Fiji is here. Ia, lako tale. Siro sa vuna na tolu. Ia, turaga kei na marama. Nanuma tale tiko ga kevaka sa lala na kitimu. If your empty stomach is with you now, leave them alone. Kakua ni lagataka na roji tale. Don't worry, the $2 parcel is here at the back. Don't worry, with full ball. Where? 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 Here. Aiyo. Qai vakamataka sa na veivoleka tale tu roji. Oh, au na via sarasara sara mo rogoca na MC ni taciqu. Io. Mo na qai rogoca kina na MC mai Ratu Luke. Vakaneketai, vakaneketai qo bulu kau coba. Ia, qori na lako qori qai lai coach vinaka na bogi qo. Koya coach vabogi. Coach vabogi me caraqa. Ia, kemuni vakacava ni toso sega? Na tikiti? Tikiti tu e va. Ia. Mai, au vinakata na tikiti me raici sara qo me sa soli qo. Au kerekere tiko na bag. Toso tiko na gauna. Tolo, o lako sega? Au via lako. Io, okay, sa. Io, sa, au sa tu ga mai. Baleta au dua na ka dau semaka tale na qai sobu mai na sasavara na travel. Na vodo yani dabe. Ka kece ka ni vosota, ke sa rawa vei iratou na cauravou me ratou vosota ga na 40 na miniti. O iko na rawarawa sara ni o lewe dua se dua tani malau cumu. Vodo tu ga loma ni lori, vadinadina yani, vadinadina mai. Sega mai na FL. Sa, au sa sarava tu ga na qito qo na TV. Baleta mo na rogoca tale ga na nomu kecekecevaki mai. Sega ni vaka meu tu i ka, au dau nuidei ni o tiko. Right, donu. O tu sa tu i ka, qo sa dua na ka levu. Io. O cavuta ni o tu a ka qo. Io, o sega ni o tokona tiko na ilakolako ni. Matai ni gauna mo na levu tale. Io, sega ni o se vaqei. Au sa solia na noqu vakanuinui vinaka. Kua ni solia, I want your face in front of the hair. Vinakata na matama, matadra na saka. I want your face in front of the hair. Iko vaka, au vinakata ga na matama, mataqu. Face to face. Face to face. Na vale tua, vakanuinui vinaka na matini ni rua. Na vale. Era na dau veitokoni vei keda. Right. Vakaukauwa, da na laki sota ni siga ni mataka. Tamata levu qo ena vakaitavi tale tu ga kina na O koya na veitaba, o koya sa na veitaba, sa na upload toka tiko na nodatou content ena Facebook page. Right. Qo na kena isevu matai ni gauna. Io. Me na qai toro. Ia, na nanumi tale ga deu caka tale ga na lede, sa loga tale ga mai na Facebook. Mo na qai raici taciqu qo ni na kakaburaki na dua na sota levu. Right. Ni Super Rugby, na kena isevu sara ga na siga Vakarauwai qo. Turaga kei na marama, come in numbers, come out in numbers and meet my brother. Ei. The one and only. The one and only. Yeah. The one and only Kishore Kumar. Kumar publication. Turaga kei na marama, sa na cava kei na Dredre Ga Mo Cegu. I never regret. Ena cava kei na Dredre Ga Mo Cegu ena yakavi ni siga Vakarauwai nikua. Kalougata tiko na nomuni mua ni macawa. Right. Veitavi duidui eso sa tu me na qaravi. Donu vinaka. Sa nuitaki ni da na qai mai sota tale ena siga Moniti na macawa mai qo na Dredre Ga Mo Cegu. Ena siga Vakarauwai sara ga ni mataka. Laki oso yani vakalevulevu na Churchill Park me Lautoka. Donu vinaka. Kailavaka na timi ni Drua ni na qaqa. Toso, Drua, toso. Toso, Drua, toso. Hip, hip. Hooray! A cava sigi tu. Me yacova tale mai na dredre ni rogoci domo tale kina, vinaka vakalevu sara Punjas celebrating 90 years. E au Mika Qalobula. Ko nomuni itokani Mike Radua. Demis.